dinugang ang paglaom ang mga tao nga nakaunahuna hira iunong kanhuan. Labangin hiya na ang Mesiyas. Sanglit, nagsiring hiwan ha ira nga tanan. Nagbubunyag ako kaiyo in tubig, kundi maabot ang labaw pa akon. Diri nga niya ako takos in pag-ubad ang higot ang iya sandalyas. Pagbubunyagan kamo niya ang Espiritu Santo anhin kalayo. Katapos na kabunyagi ang mga tanan nga mga tao, ginbunyagan liwat ni Jesus. Samtang nagaampo niya, nabuksan ang langit, nga inunsad nga dahaiya ang Espiritu Santo, alawas nun nga dagway, sugad in sarapati. Nanhin patian intingo, ikang langit. Ikaw, an akon inikugma nga anak, nalilipay gud ako sa imo. Ang Ebanghelyo, anaton Ginoo. Pagdayaon ka, Kristo.